Мектеп барған тойында да осындай басымыз қосыла берсін. Бәріміз бақытты болайық, деніміз сау болсын. Осы апамның арқасы ғой барлық мінекі басымызды қосып мінекі үлкен той беріп атқаны. Алып ішіп отыра беріңіздер. Бәріңіздің өз үйіңізде осындай қызықтық бола берсін. Аумин. Мынау қызыңызға кішкентай подаркіңіз бар, соны табыс етіп көріп кететініз. Бұл келіп оқыған жиналып оқыған себебі мынау кішкентай қызымыздың туған күні тұсау кесе тойы. Мына кішкентайымыз өніп өсе берсін, дені сау болып ең жаман жағдай осындай болсын берсін, деніміз сау болып осы қызықшылықта кездесе берейік. Өстіп кеңді тұрған басында кездесе берейік. Алдарыңыздарыңды алып ішіп отырыңыздар. Ана бүгін Тұрсынай қызымыздың туған күні құтты болсын. Денсаулығы әрдайым мықты болсын. Өмір жасы ұзақ болсын, бір жасы мың болсын. Тұрсынай қызыма өзімнің жан сүйеміздің атынан алтын алқамыз бар. Ал ағайын мынау біразға батаны сізге алып қалмаймын ғой әдейі арнайы. Бәрі келіп отыр ғой, тілектес қой, мына ниеті қабыл болсын, мұраты асыл болсын, кент дастарқан болсын, мына Тұрсынай қызымыз өсе берсін, өне берсін, бақытты болсын. Әрдайым осындай осы қосып отырған адамдардың бәрі үйінде қызықшылық болсын, заман тыныштық болсын, ел тоқшылық болсын, ауызбіршілік бір болсын, әрдайым қызықшылықта кездесе берейік. Мына тұсау өскен жақ қызымыз кәтті болып өсе берсін, өне берсін, ол да біз сияқтан ата ана болсын. Тағы осыдан жақ қызымыз қайды, тағы туа берсін, өсе берсін, өне берсін, тұсау кете берейік. Қашала келемей. Ал енді Toylar kutlu olsun, toy duygulasaydınız.
Thank you.
Oh.